¿Crees que un gato y un pájaro pueden ser compañeros de cuarto? Aquí tienes lo que necesitas saber. No parpadees. Primero, los gatos son cazadores naturales, así que sus instintos se activan cerca de los pájaros. Pero con entrenamiento cuidadoso y espacios separados, la coexistencia pacífica es posible. Siempre usa jaulas resistentes para los pájaros y dales a los gatos muchos juguetes para distraerlos. Recuerda, la paciencia y la supervisión son clave. Entonces, ¿pueden los gatos vivir con pájaros? Sí, pero solo si manejas su entorno y nunca los dejas solos juntos.